Phangjang alohi atum aphan an sitame field arlo. Non labangso players atum aphan kardom kachipi mate best wishes kipi ta secretary atum kachinghon asar, Sir Pankaj, Doctor Pankaj Teron, alangliphan ajok lamthe ephe pheni. Alangliphan ajoksi. Kardom neli. Pini Nilip Sports Association along nangchetongdun Karbi Anglong Autonomous Council. Pini dak arong lo. Lapen dak Nilip Sports Association pen pini academy kenangsot laso anniversary along sitame lo. Dak chot ta pini lo along tin Sports Association along ta academy laso kedeng pen apor abang ke neli ahin ke. Non ove kimi atum sitame lo. Karbi Anglong angkang along pen lo football kepachoi aning hangpik. Lapen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang alangli kaike ta sports kosonsi sports culture padevelopji ma alangli nelitum aphan team atum aphan nangkethan pon laso ateng pen sitame lo nelitum dak MAC, local MAC Pobitro Rongpi akehai pen sitame lo nelitum chingvai chingsai lapen dak Nilip Sports Association klem abangphu atum pen chingvai chingsai si lasi kevangji arni sitame lo la academy kepangtang along abang ke neli jongjong sitame lo mo kenangsot akerap sitame lo mo pita neli ahin pen tame kaiketa bor-idun ko lapen cherapdun ko lasi nelitum press media athengno pini la final match arni. Aklam along Nilip Sport Association pen patirpi ponsi pini angdung kipi itum Dokhora Sporting Club pen collaborate kori pensi labangso angdung kipi itum pachun pemelo. Lapen ke labangso angdung kipi along ke Chingri Football Club ai pensi chephai ponlo. Lapen ke labangso a-tournament pen kopai lo, itum ladak Nilip Football Academy pen sitame pini ningkan isi kechok first anniversary of Nilip Football Academy sitame nelitum teman labangso asai sitame dengpon long pemelo, lasi kevangjilang arni an sitame sport lover Nilip angkang mate Karbi Anglong angkang atum aphan sitame isi birta keme Khel Maharan sitame itum non nanglitanglo, lasi laso Khel Maharan along sitame abangphutin sitame registration kori pon ra methang talent, methang skill mokha sitame kechepaklang dunji, methang jongjong arong aphan chot kali, methang district aphan chot kali, methang state la, labangso Khel Maharan pen ajok methang talent national level along an aphan sitame kechepaklang aphan isi avarsai sorkar pen piponlo, lasi abangphutin aning kehang sport lover atum aphan sitame labangso avarsai che-en aphansi abangphutin sitame nelitum Dokhora Sporting Club ahin pen sitame abangphutin atum aphan sitame chiningrilo. Pini thekponlong lake arlosomar kapathu lapen pinsomar kapathu tame thekponlong. Lasi arlosomar atum komat pen komatsi angdung kiti kapathu kechipho-pon ma lapen goal ko-ansi kehaipon ma lapen pinsomar atum sitame lapuson thak kehaiponlo. Isi Archim FC pen isi kangtangrak a club isi itum thekponlonglo pi apot ma pute, men's atum sitame alangtum final chepalelo. Anpen ke women's atum sitame final chepalelo. Labangso women's kepathu abang ke Archim Women's Football Club atumsi chepahaiponlo. Alangtum